Ba enyinge y'abasai niko bono yesokeri tukoria rero na goikirana hase omosangerekano bwa masabo hase kanisa ya Adventista ya liakeire igotoka se wodi abo chiborabu ebunge abo machoge borabu e county ya Kisii. Abasai abo niko bono banyara gosemigwa chinchera cyugwetendera kebogima nabo igo gwetanga kurwase ebikore byobusaria chinga kecho niko bono habarai be kanisa baborire chisukuru kwene kiabuna nko abare chikanisa mabagase chisukuru eriko chigosemia aborokiwa nabo igo kwene kyanko bagacha ere kemoika buna gutumanya Murikito Apollinaris Akama bagukwana chinga kicho musangiririkano yo mubwa masabo y'abasase kanisa ya Adventista ya Nyakeire yugotuka se wodi abo chiborabu imeye bunge yabo machogo borabu county ya Kisii nigo Mauricio Geto Thomas yaburiri kisukuru kwali baga chikanisa bunengenche ya moyo gukini abana kemoika otwabwate et prayer band ye station ya Kenyenya yalengega ase kanisa yaito twatwalira abasaya bange balengang'eri bukiri bubere babere bagasomigwa mang'ana maya amange buna bakomenya igo twaborire ng'a chikanisa chiegwe na basianene ase chisukuru ase ogokwana na abana baito egere bamanye ng'a obokristo ngenchoki naintu bune echamia omogusii ogosamba mono bwa esukuru igokora emumembe igo twabere tugukana tugotebia abana baito ng'amba basa gokora ayo batang'ani Nyasaye asa amang'ana yonsi abasabu baikirana ase omosangiririkano yo nigo borokia omogokobo kubwatekana na keria banyara bagosemigwa. For the generation bari baguchikwenda school, there is one key point banyara bagotebunga kero bakwirana school, there is a way bako keep distance ama respect to the teachers. Kwanza mambo mingi juu ya kujilinda as Gen Z, juu na kuchoma shule tumekatazwa and so many things. So, naboko nyora maybe omosaye no korete school kwarigi some again tugeo kubeka busy, at least unapata pesa yako kidogo unaweka mfuko, so tusitegemea wengine. Kubwatikana no guika kwa baroro nigo kwa batanga kurua asama bebuna yaiga abasaya baiga barengega andake kuna mambitu sukuru chikoigorwa bali barenga chinka rero ntwazuia nonye na marito amapema ntwazuia nonye na abana gusarigwa asengencho bali barengega barenge gochikwanda gukora ikebe litukoria rero mbakora ki ntwazuia nande ntwatanga ngo batenga mbuya mona asengencho yabasaye umurubiri omubwate nando gocha kwinoga iga gukora kwengencho mono na byari kunyarekana na manke mugotia mugochosalisika lakini mwacha mwatiga mwacha kora Nyasaye umurene bwirituko kimanga kare bunere ni gaboria abana korokia maskani amatukonsi ngara yanyara kubwate sigwana wikirifu mugusu umuraibwa basaye ase station ya Kenyenya gako moiro ko monene amusiko moibori amusiko mwalimu na bakonyara gusikanya onye serikali ere asobogambi igonga tiga abana babeku ase amahoka abanyasaye nande baye guchisemi ekibakonyara komenyera ekina kwanira abasaye baminto abantegerere nande ko moroberio yo asembeo inga tiga tomente e value ase certificate yaito ngana ya busiru ase chinkoro cyabo tigame ase bikoro ase gali ase kiro montale ase skuru na andonsi asorato ko reporter geta Senigian Soko TV Nchereta na Apollinaris Akama.